Cuairt Aintín in Eabhrac. Bhí níomh agus a mami ag féachaint an gconcair náisiúnta. Bhí céad concair cenneithe ag mami. Gléann an láthúir amach na hifeacha. Bhí na hifeacha céanna hicéad mami. Níl mami céad a halla. Shiúil níomh teacs Cuairt Aintín nua in Eabhrac. Duine síon scéal lé faoin airgid a bhuaigh siad. Bhí nua bhís faoi. Smaoinigh mami agus níomh faoin airgid agus cad dhéanamh siad leis. Smaoinigh mami faoi teach nua a cineach. Airgid a thuairt faoi carnas agus Cuairt nua in Eabhrac. Feicteann siad Cuairt a thuairt nua agus nua Eabhrac. Ditil siad lá baghhaoinmhar. Feic siad an tuirfort JFK ag Amlóin agus bhuail siad an nóra ann. Dúirt nóra go raibh lúca orthu. Dan mami agus níomh I deach nóra. Chuaigh siad chun Broadway chun ceol drama a icáil. Dúirt níomh go raibh an áit. Dochreidte is go hálan I nua Eabhrac. Chuaigh siad ar thuras cathair nua Eabhrac. Chunig siad an láthair mé héintigh. Rinne siad siopadóireacht Macy's.